Ես յաճախ ըսած եմ, թէ մեր հիմնական խնդիրը ինչ է, որպէս պետութիւն, որպէս ազգ, որպէս համայնքներ, ուր որ ըլլանք, մեր հիմնական խնդիրը հաշուետուութեան պակասն է։ Հաշուետու չենք։ Այսինքն, հաշուետու ենք լաւագոյն պարագային մեր ծանօթներուն, որոնք աչք պիտի խփեն ամէն պարագայի։ Ուրեմն փաստօրէն հաշուետու չենք, համարատու չենք։ Սփիւռքի բոլոր համայնքներուն մէջ ոչ մէկ մարմին կայ, որ նորմալ ձեւով իր հաշիւները կը պահէ, բնական ձեւով իր տեղեկագիրները կը պատրաստէ եւ կը հրապարակէ եւ կը ներկայացնէ եւ պէտք եղած նշումները կը ստանայ։ Այդպիսի ոչ մէկ այդպիսի բան մը կայ։ Եթէ մէկ հատ այդպիսի պարագայ մը տեսնէք, ինձ տեղեակ պահեցէք, որովհետեւ ես կեանքիս ընթացքին չեմ տեսած։ Հիմա Հայաստանի պարագան ալ, ուր պետութիւն կայ, մինչեւ վերջերս այդպիսի համարատուութիւն չկար։ Այսինքն դուն հաշիւ կու տաս մէկու մը, որ արդէն ինքը քեզի նշանակեր է այդտեղ, որպէսզի իրեն ցանկացած հաշիւները տաս։ Ինքը քեզի ցուցմունքներ տուեր է, այս բաները կատարէ եւ ատոր հաշիւը տուր։ Այդ տեսակի հաշիւ, այո, տրուեր է, բայց ուրիշ տեսակի հաշիւ չկայ կանոնաւոր։ Հիմա վերջերս, անշուշտ, պետութիւնը երբ որ կը կազմաւորուի, այլեւս հաշուետուութիւնը կը զօրանայ, որովհետեւ եւրոպական չափանիշներուն կը մօտենայ։ Այսինքն, երանի թէ ներքին մղումով մենք այդ կէտին հասնենք, բայց վնաս չունի։ Այսինքն, թէկուզ արտաքին մղումով Եւրոպայի նմանելու, Եւրոպայի մաս կազմելու մղումով, կարեւոր է հասնենք այդ կէտին։ Հիմա այսօրուան դէպքերը կապենք եկեղեցւոյ հետ։ Եկեղեցւոյ պարագային, ինչո՞ւ համար եկեղեցւոյ վիճակը վատթարացաւ, եկեղեցականները ինչո՞ւ այս մակարդակի հասան, այս ցած մակարդակի հասան։ Ինչո՞ւ, որովհետեւ անոնց քով հաշուետուութիւն կար Աստուծոյ դիմաց, այսինքն խիղճով, այսինքն կը հաւատային եւ գիտէին, որ Աստուած կայ, եւ անոր առջեւ երդում կ'ընէին, կ'ուխտէին։ Բայց այն րոպէին, որ այլեւս իրենց ուխտը մէկ կողմ դրին, ան որ պիտի չամուսնանար, ամուսնացաւ, ան որ պիտի աղօթքով, քարոզով զբաղէր, բիզնեսով սկսաւ զբաղիլ, ան որ պիտի չի ստեր, ստելու սկսաւ։ Ուրեմն իրենց տուած, ունեցած հաշուետուութիւնը Աստուծոյ դիմաց զերոյացաւ։ Այլեւս անոնցմէ ոչ մէկը այլեւս կը խորհի, թէ Աստուած մը կայ, որուն առջեւ ինքը համարատու է։ Ատոր համար վայրենի դարձան, հայհոյող դարձան, այսինքն սանձարձակ դարձան, այսինքն կը տեսնէք արդէն պատկերներուն մէջ ինչպէս իրենց դէմքերը ինչպիսի երեւոյթներ կը ստանան։ Ցոյց կու տայ, որ Աստուած չկայ իրենց մտքի մէջ, այսինքն մէկուն ենթակայ չեն։ Եւ Աստուած միայն կայ ուրիշներուն համար։ Այսինքն իրենք այդքան ամբարտաւան դարձեր են, որ կը խորհին, թէ կրնան Աստուած շահագործել ուրիշներուն դէմ։ Այդ մակարդակին հասած են։ Այսինքն նշանակել Աստուծմէ աւելի բարձր մակարդակի հասած են, երբ որ կրնան շահագործել Աստուած։ Աս է, այսինքն, այն րոպէին, երբ որ մենք եկեղեցականներ ունենանք, որոնք պիտի հասկնան, թէ Աստուած գոյութիւն ունի, այն ատեն կը լուծուի ամէն ինչ։ Սպասենք Աստուծոյ վերադարձին։